nyemera ndi perefe Perefe wa hehe? wo kurimbura amazi Mbura amazi nihe? Igisenyi. Igisenyi. Iyi nyemera nzaguhinga Ngo si nibiki? nunyanga nzagukuramo kondo wite. Kondo wite ni umutima? I will never forget. nyemera urazaje urarya, ntabwo uzaje urarya impungure. Ubu ni siko ntasanzwe nzirya. Uzaje urarya ku biryo byanje. Ibyawe? Nge nzibabaza mpfe kubera inzara. Sinagukunda. Fata ingwa. Ntangwa nshaka. Imbwa. Nakwingwa. Urukunduka. Kankubwira icyongereza. Nyemera nzaguhara kirete, ubwo ni ururabo. Ego rurabo. Puberi, ubwo ni umutima. Ariko nawe urantukaga. Umeze gute? Siko wagira ngo amaguru naga gashumbashamba. None si umuntu wamuteta ameze gutyo? Amaboko wagira ni amaguru g'inka g'imbere. Nanjye ndi kubona kuri kuntuka. None se ubu njyewe naje gutereta umuntu. Ndeba amazuru. Wagira ngo umuziko nanyuzamo itiyo y'amazi. Ntago uri perefe. Ntago uri perefe kwitira. Kanze ngubwire icyongereza. Ntacu uzi. How are you? I'm fine. Ntabyo uzi. Uzi ko nkurusha amashuri kandi nguri perefe. Ndabyemeye. Ukora iki ahubwo? Ukora iki? Muri mbura amazi. Muri mbura amazi ukoramo iki? Ndogaga. Woga miki? Inyanja. Inyanja. Wowe nta byawe ntawaza gutereta umukobwa. Ni buryo batereta? Nyigisha. Kwigisha? Uzaramubaza izina rye. Witwa nde? None ninjye ugiye kubyigiraho? Ukomeza. Inje ndakora iki? Uje urakora iki? Uzabanze wiyogosheshe uwo musatsi. Narangije. Wowe nta byawe. Nyigisha ndacari kumva. Ndacari kumva. Hajya ngo witwa nde? Narisize mu rugo. Cyakora pe. None se uri uwa hehe? Mu kagari. Ka hehe? Mbura amazi. Mbura amazi yabaye mbura amazi. Ntawe uri umuntu. Muri iki gihe abantu umeze nk'amwe bazajya babafunga. Nta ngufuri tufite. Abyanya. Cyo kugutereta ndi kumva biri kwanga. Aho utangiye kumbwira ngo bazamfungisha ingufuri nditahiye. Itahire. None wowe ntabwo ukiri umuntu. Mva nkubwire. Kankubwire. Tega amatwi wivuga ngo kankubwire. Wabyumvishe. Ndakubwiye. Nditahiye.